Leone, mei he hou maama ʻo māmani, ʻa e houa tautaumafa ʻo e konifelenisi ʻo e hoʻatā ni. Talitali ia ʻa Pangai. Pangai ʻi he hoʻatā ni pehē foki ʻa e efiafi. ʻA ia ko Pangai Lavea, Haʻatoʻu Fanganonu, ko kinaua ia ʻoku talitali koe ʻi he ʻaho ni, ko e tātuku ia. Ko e tolifisi ʻaikona ia ko ʻAve. Kau faʻohaʻoho. Teuteu ke heka mo ia he vaka ʻapongipongi. Kamata hono fetuku foki ko ia kau konifelenisi. Ko e kelesi, ko e malau pehē foki ki he ʻOtungaʻofa ʻi he vakatahi. ʻIkai foki ke fai ha lau ia ke toutou fefokiʻaki ʻa e lulutai. Hono fetuku foki ko ia ʻo e kau konifelenisi. Kei laolao pē mo fakaʻofoʻofa natula ʻi he hoʻatā ni, ʻi he foʻi ʻoneʻone ia. Pea ʻi he taimi ni, ʻamanaki foki ke tūʻuta ʻa e hāʻele, ʻEna ʻAfifio Kingi Pouono pea mo Kuini Nanasipauʻu ʻi he talitali taumafa ia ʻo e konifelenisi ʻi he hoʻatā ni. Ko ia kei talitali fiefia pē ʻa e Tonga kotoa. Tau kau fakataha ko ia ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Ko ia ko ʻEna ʻAfifio Kingi Pouono pea mo Kingi Nanasipauʻu, kuo na hāʻele ʻa e hou maama ʻo māmani. Konifelenisi kakato, ko e kakato meʻa ki ʻolunga, tau talitali e hāʻele. Kātaki ka mou meʻa hifo. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ia ʻi Tonga. Ko e ʻOtua ia ʻoku lau taumuʻa ai ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakavāofiʻi ʻa e vā mamaʻo. ʻOku ne lau e ua ko e taha. Ko e ʻEiki ia ʻo e Siasi, pea ko ia ʻoku tuʻu ki muʻa ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo Tonga. Tapu atu ki hoʻo ʻAfifio, ko e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Tuita. Kae ʻumaʻā e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Tapu atu kia Houʻeiki. Tapu atu Kavafusi. Kae ʻumaʻā Tafatafa e Hau. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi. Kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato hono 101. ʻOku meʻite ʻa e konifelenisi kakato hono 101, ko e hāʻele ʻa e Tupou ke hiki e taumafa ʻa e konifelenisi ʻi he ʻaho ni, pea mo e ʻaho fakakonifelenisi ko eni. Ko e lotu kamata ʻo e hiki taumafa ʻo e hoʻatā ko eni, ʻe fakahoko atu ʻe he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vahefonua Vavaʻu, ʻe Faifekau Tuʻalongo Lolohea Mālō ʻaupito. ʻAfio ʻa e veesi pē taha. Fononga ʻEau 24. Siʻi kāinga ongosia e fononga ki langi. Fai pē homou fatongia, ʻoua nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, te mou mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai, taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ai pē ia ʻi he lolotonga, ʻi he kahaʻu, ʻi he kuohili pea aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ka ʻikai mo koe, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua. Mau fakafetaʻi kuo lava e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho, ʻuki ʻemau muimui kiate koe Sīsū. Lava mai ki he houa ʻilo ko eni. Hāʻele mai e Tupou mo hono fale. Meʻa heni e Taʻahine Pilinisesi, Tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi pea mo e konifelenisi kakato. ʻE fakahoungaʻi ʻa e fakaongosia ʻa e kāinga ni. ʻEiki Kōvana, Faifekau Sea, ʻEiki Setuata Lahi Vahefonua, ʻEiki kāingalotu ʻo Pangai ʻUluaki. Kau lotu ko e hapai ē kuo fai mai, koeʻuhi pē ko e langolango ki he fatongia ʻoku fai. Ko e kolosi ko e polepoleʻanga ia ʻo e Kalisitiane. Ko e meʻa tēpū ē, ko e ʻiate kimautolu ʻa e ʻOtua. Taumafa e Tama Tuʻi, ʻilo ai e Taʻahine Pilinisesi, houʻeiki konifelenisi kakato. Mau maʻu ivi ai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mei muʻa na. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vahefonua Vavaʻu ʻi he lotu fakaava ʻo e feitaumafa ʻo e ʻaho ni. Kole pē ki loto fale, kau konifelenisi kakato, ke mou tauhi mai muʻa e molomalu ʻo e feitaumafa ʻo e ʻaho ni. Kau afusi kau mā tafatafa ʻi hau. Ko e hiki taumafa ʻo e hoʻatā ni, ʻoku fai ia ʻe he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai. Kau mai tangataʻeiki faifekau sea, puleako ʻo e Kolisi Taufaʻāhau mo Pilolevu. Kau mai ʻa e ngaahi kalasi ʻaho ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Pangai, pea mo e falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko ia ai ko e lea talitali ʻo e feitaumafa ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Setuata Lahi ʻo e Vahefonua Tongatapu, ko Sione Tukia Junior. Ko e kiʻi motuʻa Haʻapai pē. Neongo ʻene fai fatongia maʻa Tongatapu, ka ko e kiʻi motuʻa Haʻapai ia. Pea ʻoku fiefia pē mo pōlepole ʻi hono Haʻapai. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu ki he Fale ʻAlo, hono kotoa pē ʻoku meʻa heni. Fakatapu atu ki he houʻeiki, hono kotoa pē ʻoku meʻa heni. Pehē foki ke fakatapu heni ʻa Lutui, ʻa Tofa, ʻa Peaki, ʻa Mafusi, mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu heni ki he Tangataʻeiki Palēmia ʻo Tonga. Pehē fakatapu heni ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā hono hoa, kau talāsiti lahi mo e konifelenisi kakato. ʻOku ou kole fakamolemole ke u hūfanga atu, kamatuʻi ki he ngaahi fakatapu, hono kotoa pē kuo ʻosi hono fakatapua mei falelotu kuo tau liliu mei ai. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakakakato ʻa e fatongia ni. ʻUluaki pē ʻoku ou tomuʻa tuku ʻeku fakafetaʻi ki he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa e Tuʻi ʻo Tonga, mo hono Hau, mo e Kuini, mo e Fale ʻo Tupou. Pehē foki ki he vahefonua ko eni, foʻi ʻoneʻone, foʻi ʻoneʻone pē te ne lava. Fakatapu atu ki he faifekau sea mo e faifekau pule. Tō fatongia ʻo e ʻaho ko eni, mo meʻa pē, ko e faifekau sea, ʻa ia ʻoku vahevahe, ko Pangai ʻuluaki, mo Pangai hono ua. ʻA e fifili e mātuʻa ni, ko e hā e ʻuhinga ʻeku lele mai mei Tonga ʻEiki, mei Tongatapu ko e setuata ʻo e vahefonua, Tongatapu, ka u tuʻu ʻo fai fatongia. Fakahoko mai ʻaneafi, ke u lele mai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha mātuʻa ia kuo pekia e mātuʻa ko eni e fāmili. Aʻu mai ange tala, ʻo tangi lelei. ʻOku ʻi ai foki ʻetau talanoa fakatonga ʻoku pehē, kapau ʻoku ʻalu ki he kolo hoʻo faʻē, pea ke tuʻu, pea ke lea. Ko e motuʻa ni, ko e ngaahi tamai, ko e faʻē ia mei Pangai Fanganonu, Pangai Haʻatou, Pangai Nāvea, ʻalu au ki Haʻano, hifo mei ai, kolosi ki Haʻafeva, hifo mei ai, kolosi atu ki Lofanga. Tau fakafetaʻi ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia, ʻEiki Palesiteni, ʻoku ou toe fakamanatuʻi hota Haʻapai. ʻA e ongo Sela. Sela ke taha mei ē, tupu e kau Havea. Sela ʻene taha mei he kau Vakasiuola. Ka ko e fakakoloa ia ʻaho ko eni. ʻOku ou lava ʻo aʻu, ʻoku 70 tupu. ʻOku ou lava ʻo tuʻu eni, taʻahine, ko e Haʻapai. Toki foki pē au ia ki Kolomotuʻa, toki ʻai ho Kolomotuʻa ai. Ka ko e tuʻu e ʻaho ni ko e foʻi ʻoneʻone eni. Kau tau fakafetaʻi ai, ko e kaveinga, ko e meʻa tēpū, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he kaveinga kuo fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻi Saione. Ka ko e kaveinga ko eni ʻo e konifelenisi, ko e meʻa tēpū, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Monūʻia ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo ne tofiʻa. Saame 33 ia. ʻOku hila hifo mei langi ʻa Sihova ki Haʻapai. ʻOku ne mātaʻi ʻa e hakoʻi tangata kotoa. Haʻapai, ʻoua te tau loto siʻi tautolu. Pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa ē mo ē, honge tangata, ʻikai. ʻOku ʻikai ha tuʻi ia tuʻumālie ko e tokolahi hono kakai. Veesi 16 ia. ʻOku ʻikai hao ha toa ko e lahi hono ivi. Ko e launoa ʻa e hoosi ke fakahaofi kita. ʻIo, neongo hono ngū lahi, ʻe ʻikai te ne holataki ha taha. ʻO pehē ʻe Haʻapai, Haʻapai, ʻoku ou fanongo ai he lea ʻa Tapa, pehē ʻe Tapa, tuku e politiki, mo ʻenau ō tuku ki lalo Haʻapai, sai pē ia, Haʻapai, ko ʻetau foʻi mafu ko e kolosi. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe filiʻi ai ʻa Haʻapai mo e kolosi? Ko e lotu lelei ʻa Haʻapai. Tau fakafetaʻi ai, Tama Tuʻi. Mātuʻa naʻa nau ʻoange ʻa e lotu mo e ako, ʻasi ai Tonga ʻEiki. Pea nau toki lava ange ki Tonga ʻEiki, lava e ako e matematika. Toki filifili lose ʻa Haʻapai ia ʻe he kolo ʻeiki. Fuʻu toʻu tangata eni ʻe nima pe ono ʻa e kau kolomotuʻa, ka ko e kau Haʻapai ia. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō Haʻapai. ʻIa mou tō fatongia he lotu. Ko ʻeku fakafofonga atu pē au ia ʻa e kāinga ʻi he Haʻapai ʻuluaki, ʻi he Pangai ʻuluaki mo e Pangai ua. ʻAfio eni tama. ʻAfio eni mo e Taʻahine Pilinisesi. Kae ʻumaʻā ʻa e Pilinisesi Pule mo e Fale Alea. Haʻapai, ʻoku ou ʻofa atu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, hono kotoa pē, mālō e tauhi e lotu. Ka ko e lotu lelei, ʻoku fononga pē ia mo ʻetau tui. Tui ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Tui ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he taimi kotoa pē ʻi hotau lotolotonga. Tau ka manatua he ʻakau, mo ia ne tuki faʻo ai. ʻOku maʻu tāfuʻua pē ʻa e loto mo e ʻatamai. Ka ne ʻaʻaku pē kotoa, ko e totongi siʻi pē ia, taʻetau pē mo ʻene ʻofa fau, taʻetau he fuʻu mamahi. Tau ke ʻatu pē kotoa ʻa hoku laumālie ni. ʻA e loto mo e ʻatamai ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻOfa atu, Tama Tuʻi, ʻofa mai Taʻahine Kuini, ʻofa atu Haʻapai, ʻofa atu konifelenisi kakato. Tau fononga ki he tau kahaʻu mo e kolosi. Ko e kolosi nofo ʻi loto. ʻOku ʻikai ke tuʻu ki tuʻa. Ko e kolosi ki loto. ʻAi e kātaki. ʻAi e ʻofa. Ko e kolosi ia. ʻOku ʻikai ko e kolosi tuʻu pē ʻi tuʻa. Ko ia, ko ʻetau fononga ʻaki ke ue ʻa e senituli lotu. Tau fakafetaʻi. ʻOku kei lākofi e hau ʻo Tonga mo e Taʻahine Kuini mo e Pilinisesi. Leva e malanga. Tau. Mālō ki he Sea Tōtā Lahi, Vahefonua Tongatapu, Sione Tūkia Junior, ʻi he talitali ʻo e hiki taumafa kuo fai ʻi he hoʻatā ni. Ko e lea fakakonifelenisi ʻo e taumafa ʻo e ʻaho ni, ʻe meʻa atu ai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Toketā ʻAisake Valueke. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku tau ʻi heni. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, Tuʻi Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Pea fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu foki ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku ou kole Kavafusi ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke talangofua ki he toho palau, hangē ko ia naʻe fai ʻe he tangata malanga ʻi pongipongi. ʻOku tau tomuʻa tuku pē ʻa e kolōlia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi pē ko e ʻaho ni. Pea ka ha lea ʻo e ʻaho ni, tau manatu pē ko e pehē naʻe lau ʻe he pule, ʻe he pēteliake ʻa e kakai ʻIsileli. Ka haʻamou lea, pea ka mou lea eni. Ka ne taʻeʻoua ʻa Sihova. Ka ne taʻeʻoua ʻa Sihova, te tau fēfē? Fakafetaʻi lahi he ʻaho ni. Kei fakalākoifua ʻa e ʻAfiona, Tuʻi ʻo Tonga Tupou Ono, pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko Pulelaʻā. ʻA e ʻuluaki fā, Pea mo e tuʻutuʻuni naʻa ne fai heʻene moʻui ʻi he kuonga kei kamakamata fakapoʻuli ʻa Tonga. Ka ne fai e tuʻutuʻuni fakapapau, tā ko e moʻoni eni, ko e moʻoni, ko e moʻui eni, pea ko e hala ia. Ka ne fai e tuʻutuʻuni ke ne tali ai ko Sīsū Kalaisi, Pule Laʻā. Pea hoko ai pē ʻa Tonga. Hoko ʻa Tonga, ko e Tonga ia ʻo e onopooni. Kamata ai pē ʻa e fatufonua, pea ʻikai ngata ai, hoko ai pē ko e fālute ʻo Tonga. Ko e ngāue ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ne hanga ʻo fālute, fakatahatahaʻi ʻa e fonua ko eni, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua. Ko e fakamālō pē ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e tuku fonua hao mo poto ʻo lavengamālie e fonua ni. Ka ne ʻikai, pe fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni. He ko e meʻa ʻoku mau kau fakataha ai pē mo e Pēteliake, ko e tau lea ai pē, ka ne taʻeʻua ʻa Sihova, fakafou ki he ʻuluaki fā, fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni, ka tau monūʻia mo fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko e tuʻutuʻuni naʻa ne fai. Ka ʻaho ni ʻoku mau fiefia ʻo mo hāʻele ʻa e ʻaho ni, ʻi loto ʻa e taumafa, he taumafa ʻoku fai, pea pehē ki he malanga ʻo e fakakonifelenisi ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi pē koeʻuhi ʻoku kei tuʻu holoaki ai pē ʻa e tauhi ʻOtua ʻoku fai ʻi he fale ʻo Haʻa Moheofo, koeʻuhi ko e monūʻia pea mo e kahaʻu ʻa e fonua ko eni. Pea ʻoku mau pātapata ai, pātapata ai homau loto mo homau laumālie. ʻAho ni ko e hoko ʻa e kolosi, tau fakatahataha mai ki heni. Pea ko e ʻoku hokohoko pē. ʻOsi eni e taʻu ʻe 100, naʻa tau fakakātoangaʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻa e talu e kamata ʻa Tonga ko e hoko ko e konifelenisi kakato mavahe mei ʻAositelēlia. ʻOsi e taʻu kuo ʻosi. ʻAho ni, taʻu foʻou ko eni ʻoku tau fakamanatu ai fakaʻilonga, hā e kolosi, 1975, ko e taʻu ʻe 50 ʻa e hā e kolosi ʻi he falelotu ʻo Tupou ʻUluaki. Ka ʻoku hangē ʻoku vakavakaō maʻu, vakavakaō ai pē ʻa e kamata ʻo e senituli foʻou, ʻa e ngāue ʻa e siasi, ʻoku tuʻu lotoloto pē ʻa e kolosi ke ne fai hono tataki. Pea ʻoku hoko pē ʻa e kolosi ko e fakalotolahi. ʻOku ne ʻi heni pē. Hoko pē ko e fakatātā ʻi he ʻoku ne talamai ʻoku ʻi heni pē ʻa Kalaisi mo kitautolu. Pea fenāpasi pē ia pea mo e kaveinga ʻo e konifelenisi ko eni, ko e meʻa tēpū ē ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea tau fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. Fiefia foki mahino, Haʻapai, talu e kamata mai ʻa e fononga mai mo e hangē ʻoku houhou ʻa natula. Tau pehē pē, ʻe fēfē nai ʻenau fakamoʻoni ki he kolosi? Te nau kei tuiaki ai pē, ko e kolosi ʻa e moʻui, ko e kolosi ʻa e hala, ko e kolosi ʻa e moʻoni, tatau ai pē. ʻA e fakafetaʻi lahi. Kāinga, nau tuiaki mai pē, tui peau mai pē. Pea mei he ngaahi tapa kotoa pē, nau ʻi heni. ʻOku tau fakafetaʻi lahi he ʻaho ni, koeʻuhi ʻoku tau mātā, ko e Sāpate fakaʻosi eni, toe pē ʻaho ni, pea lava ʻa e konifelenisi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he lotu, pea mo e pukepuke ai pē tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakasino mai ʻi heʻetau fai fatongia ʻoku fai. Naʻe lele ange foki Kavafusi ʻa e fakafofonga puleʻanga, ʻoange tohi ʻa e kau fakamoʻoni, ngaahi taki, mo e kau taki siasi ko ē he fonua ni, Haʻapai. Kole ange, fakamolemole, ʻai muʻa ʻa ʻOkatopa 26, 2025, ke hoko ia ko e ʻaho puleʻanga, mālōlō fakapuleʻanga. Pea ko e ʻeke atu, ʻoku hā hono ʻuhinga, ʻikai ke mou ʻai atu pē ʻi Haʻapai mou lotu. He ʻoku lahi e kau Haʻapai kuo ʻalu kae nofo pē niʻihi. Talamai he kau meʻa, ʻikai. Lea kapau naʻe ʻikai Haʻapai, ʻikai ke ʻi ai ha Tonga ia. Ka mau toe Kavafusi, mau toe pehē ai pē ʻetau moʻoni. Ko ʻenau talaloto ia. Ko e monūʻia ko ē naʻe tuku ʻe Tupou ʻUluaki ʻi Pulelaʻa, ko e monūʻia ko ē ʻoku tafe ia. ʻIkai ngata pē he siasi ka ko e fonua, ka ʻoku monūʻia ia ʻa Tonga kotoa. Pea ʻikai ngata ai he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. Ko e ʻuhinga ia, pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. Koeʻuhi, ko e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, ke fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho 26 ko ē ʻo ʻOkatopa ʻo e taʻu ni. Ko e ʻaho pē ia, mālō fakapuleʻanga. Ko e ʻaho pē ke tau toe nofo, Kavafusi, toe vakai ki he kuohili. Koeʻuhi, ko e fatongia e kuohili, ko e hā hotau fatongia ki he kahaʻu. ʻOku ou tui ko e kātoanga ko ia ʻoku fai ʻa e fiefia mo e tokateu. Ka ʻoku muʻa mai pē ia. Fakatokangaʻi ʻoku 50 e kolosi, ʻoku toki muimui mai ʻaho 4 ko Nōvema. Ko e fakaʻilonga ia 150 ʻo e Konisitūtone. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, muʻomuʻa pē lotu. Tonu ai, fatu fonua, fatu e puleʻanga fakaonopooni. Pea toki muimui mai ai pea mo e siasi, nau kau fakataha. ʻA e hanga e hokohoko, mo tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā e meʻa ia ka vafusi he konoa ʻi, ʻoku tataki pē mei langi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko ia e fiefia, mo e fakamālō, koeʻuhi ʻoku kei taki tonu pē ʻa hotau vaka. Ko e hoko ki he kahaʻu, fēfē. Tau fakafetaʻi lahi ia ko e kolosi ʻoku ʻi hē. Pea ʻikai ngata ai ko e kolosi, hoko ai pē pea mo e ʻamanaki toetuʻu. Pea ʻikai ngata ai pea mo e hāʻele hake. Ka ko e fakakoloa ko e hāʻele hake. Ko e lau, ko e folofola ia. Tala he ʻAlo, ʻoku ou ʻalu pē ʻo nofo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ka ko e meʻa ʻoku fai, ko e hūfekina pē kitautolu kātoa. Ka ko e hūfekina ko ia ʻoku ne fai ʻaki, naʻe hūfekina e tōtōaki. Pea ʻoku kau fakataha pē ia, ka mo e tau ʻi heni ʻa e kolosi, fakamahino, ʻoku kau pē ʻa e ʻEiki mo kitautolu. Ka ʻoku pehē ʻa e talamonū ki he palesiteni ʻo e siasi pea pehē ki he sekelitali, tau fengāueʻaki ai pē ongo ʻōlive. Ongo ʻōlive ke fepoupouaki ai pē ʻa e fai e ngāue, koeʻuhi ke tulitulifua ki he tataki ʻoku fai pea mei taumuʻa. Ka ko e fakatauange ai pē ia, ke kei ʻafio ai pē ʻOtua ʻiate kitautolu, ke kei hoko ai pē ʻo tau moʻoni ʻetau ngāue ʻoku fai, ʻikai ngata pē ʻetau tukupā ka ʻoku hoko ʻa Tonga ko e fonua monūʻia, koeʻuhi ko e toʻu tangata ko eni ki he kahaʻu. Pehē ʻa e kiʻi fakahohaʻa, pea leva, tau tatau atu. Mālō. ʻOku mālō atu ʻEiki Palēmia ʻo Tonga ʻi he fakaʻāsili ʻa e Tui ʻOtua ʻi Tonga, pea mo e konifelenisi hono 101. Mālō e maʻu koloa. Mālō e tali e kole ʻa Haʻapai kia ʻAho Mālōlō. Kavafusi, kau mai tafatafa e hau. Fakamolemole pē muʻa ʻo mo pangai, kae fakakakato atu pē muʻa e kiʻi fatongia ko eni ʻoku koloaʻia ai ʻa e konifelenisi. Pea mo e konifelenisi hono 101. ʻOku tau kau fakataha pea mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Fakametotisi ʻo Nuʻusila, ʻo e fineʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Fakametotisi ʻo Nuʻusila, ko Tealoha Raintree, ko e palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. ʻE pehē foki ki he moderator ʻo e Uniting Church of Australia pea mo Niu Sauele, ko e kiʻi finemotuʻa Tonga pē ia, ʻe Kavafusi, kau mai ʻa tafatafa e hau. Ko ia ai e faingamālie ko eni, loto lelei ʻa e polokalama ke ʻoange muʻa ha kiʻi faingamālie ʻo e palesiteni ʻo e Siasi Fakametotisi ʻo Nuʻusila ʻi he hiki taumafa ʻoku fai ʻi he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. Mauri ora ʻi runga ʻi te hingoa ʻo te Matua, ʻo te Tama, mo te Vairua Tapu. ʻĀmene. Kia tau anō te rangi toa, kua tae mai ʻi tēnei wā. Ko te tuku mihi ki te Kīngi Tupou te Tuaono, ki te Kuini Nanasipauʻu, ki te ʻAliki Tapairu, Sālote Pilolevu Tuita. Ki te kāhui ʻaliki ʻo Tonga, tēnā koutou katoa. Ngā mihi hoki ki ngā rangatira ʻo tēnei ʻo tātou hāhi Uēteliana ʻo Tonga, tēnei te mihi atu kia koutou katoa. Ki ngā rangatira ʻo Haʻapai mo ngā manaakitanga, tēnā rawa atu kia koutou katoa. Me tuku mihi ki ngā rangatira ʻo te wā, Kia koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. It is my honour and privilege to greet you from Aotearoa, New Zealand. I bring the greetings of my conference of the Methodist Church of Aotearoa to both Kīngi Tupou VI and to Kuini Nanasipauʻu, to Pilinisesi Sālote, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Thank you to the President and the Secretary of the Free Wesleyan Church of Tonga for the standing invitation that my conference has to your conference. We have a shared history, Uēsiliana history, that we continue to celebrate. It has been my honour to be here amongst you all as you celebrate the Mystery Cross. I have learnt a lot about Pule Laʻā and the beginnings of Karaitianatanga here in Tonga. I want to thank all of the, what we call ringa raupā, all the hands that have gathered to give us hospitality. Nā reira, tēnei te mihi atu kia koutou katoa. Thank you to everybody who has shown grace and humility and love for us in Aotearoa. From this conference and from our conference, I greet you warmly and I ask God's blessings upon all of us. Kia tau anō te rangimālie kia tātou. Fakamālō. Mālō ʻaupito. Kātaki ʻo pasipasi mai. Thank you very much, the President of the Methodist of New Zealand, Te Aroha Rowntree. Mālō ʻaupito. ʻEtau kau fakataha, pea mo e konifelenisi hono 101. ʻOku lave pē Kavafusi kae ʻumaʻā Tafatafaihau. ʻOku kei holo pē ʻa e taumafa ʻo e hoʻatā ni. ʻE ʻoatu pē ʻa e kiʻi fasi kae ʻumaʻā himi ʻetau fononga ʻaki. Pea tau toki fakakakato ʻa e fatongia ʻo e hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. Ko ia ke tau Sekelitali Lahi ʻa e fakaholo ʻa e konifelenisi ki he taumafa ʻo e hoʻatā ni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ko hotau kaveinga ia. Ko e meʻa tēpū ē, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Kavafusi kae ʻumaʻā Tafatafaihau, Putui, Maʻuhi, Kau ʻAtoa, faingamālie ko eni ke Kei holo pē taumafa. ʻO ʻilo e konifelenisi, fai atu pē kiʻi fakahohaʻa ko eni. Ko e lea fakamālō pea mo e lotu tuku. ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio, Lord Tuiʻāfitu, ke ne toki fakakakato e fatongia. Talu ʻetau tūʻuta ʻi Haʻapai, pea mo e ʻomi e fakataukei ko eni. Tau fai pē meʻa ʻo fakatatau ki he tūkunga he ko Haʻapai eni. ʻAloʻalo tāmaki. Ko e fanga kiʻi hala, ʻikai ke fuʻu faingamālie e fefonongaʻaki. Malaʻe lea ʻa e tohi. Pea afeʻi mai ai e konifelenisi kakato ki Pulelaʻa. Pea mo e kelekele ko e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu. Fakafetaʻi. Taʻahine Pilinisesi, mau pehē loto pē, ko e Taʻahine Pilinisesi, naʻa ne fakaafeʻi mai e konifelenisi 101, ke tau ō mai ki Haʻapai pea mo e kolosi. Mau lava mai kimautolu ki Haʻapai, ka sio holo e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ʻikai ke ʻi Haʻapai ni ia. Ko e meʻa pē ʻoku mau felongoaki mo ia, ko e nāunau ʻo Haʻapai. Ko e ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi, ke toki meʻa mai koe mo e laʻā, mo e ʻalomālie. Kae tali kimautolu heni ʻe tafatafa e hau pea mo Lutui, pea mo e ʻalotāmaki. Ka neongo ia, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tataki ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni pea mo e fakahinohino. Ko Haʻapai eni. Ko Haʻapai eni. ʻOku tau ō mai ke tau felongoaki ai pea mo e kolosi. ʻOku ʻikai ko e hala faingofua. Ka ʻoku tau ʻamanaki. Hangē ko e folofola naʻe tataki mai ʻaneafi ʻo fakahoko mai ki he ʻaho ni. Ko e hala ʻo e kolosi, ko e kiʻi hala ʻoku faingataʻa. Pea ko e kolosi kāinga, ʻoku ʻikai tuku ia ki he kelekele. Ngāue lahi e bookshop, pea ʻai e fanga kiʻi meʻaʻofa. Ko e fanga kiʻi pine ʻo e kolosi, pea mo e hēkesi, pea mo e ngaahi nāunau, ʻoku tā ai ʻa e kolosi. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia te tau foki mo ia kau konifelenisi. ʻOku ʻikai ko ha kolosi mate. ʻOku ʻikai ko ha kolosi ʻoku tuku ʻi lalo. ʻOku ʻikai ko ha kolosi ke teungaʻaki pē. Ka ko e kolosi ke fua ʻo fai ʻaki ʻa e muimui ki he, ka ko e kolosi ke fua ʻo fai ʻaki ʻa e muimui ki he kolōlia, ʻo hangē ko hotau folofola. ʻOku tau fiefia ai. ʻOku tau ō mai ʻa e konifelenisi, tuku ha meʻa maʻa Haʻapai, toʻo ha meʻa mei Haʻapai. Kiʻi ongoongo atu pē, tafatafa e hau, pea mo Lutui, mo fiemālie. Lahi e ngaahi langa fakaʻofoʻofa kuo fokotuʻu hake ʻi Haʻapai ʻi he taimi nounou ko eni. Koeʻuhi ko hoʻomou teu ʻa e tali ʻo e konifelenisi. ʻAi ʻaupito e ngaahi fakalakalaka. Pea meʻa mai e Palēmia pea mo e Kapineti. Nau sio tonu he faingataʻa ko ē ʻo Haʻapai. Pea tau ʻamanaki he ʻikai tuku noaʻi, ko ʻenau fuʻu patiseti faufaua ko eni. Naʻe pehē ko ē pe ʻe lava tali pe ʻikai, ko eni kuo tali. Ko e momo lalahi mei ai, ʻe lava tanumakaʻi ʻaki hotau hala kae tuku e tanu ʻoneʻone. Pea tau fiefia ai. Fakalakalaka ko eni, feinga ke fai he siasi pea mo e kiʻi akoʻanga ko eni. Mālō atu. Tōʻonga ia naʻe fai talu mei muʻa. Pea hangē kuo liʻekina. Nau langa e fuʻu fale fakatahaʻanga ko eni. Pea pehē ko e langa pehē ke fakaʻaongaʻi fēfē. Ko e ʻaho ni, tau mamata ki hono ʻaonga ʻo e siʻi ngāue naʻe fai ʻi he ʻapi ni. Ko e ʻaho ʻaneafi, ʻaho Tokonaki, Taʻahine Pilinisesi, tānaki ai he vahefonua Haʻapai ʻi heni pē, efiafi ʻaneafi. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 8 kilu tupu. Paʻanga ʻe 8 kilu tupu. Haʻapai, mou pasipasi. ʻOku fakaongosia e fononga holo ʻa e konifelenisi. Fakaongosia ʻaupito. Ka ʻoku ʻi ai pē tāpuaki te nau ō mai ʻo tuku ʻi he fononga ʻoku nau fai mai. Ka ʻoku ʻikai ke u fai ai fakahohaʻa ni ko e pehē ko e mataʻifika naʻe ō mai e konifelenisi mo hono mahuʻinga fakapaʻanga. Ka ʻoku ʻi ai pē koloa ʻoku ʻomi he konifelenisi, neongo e ongosia, neongo hoʻomou ongosia. Ka ʻoku ʻomi pē ʻe he konifelenisi ʻa e ngaahi nāunau ke tau langa ai e fakalakalaka. Pea ʻomi pē mo hono paʻanga ke tuku heni ke fai ʻaki e fakalakalaka ʻa e siasi ʻi heʻene ako, pea mo e tauhi e ngaahi siasi fakakolo, mo e ngaahi talāsiti. Kae ʻumaʻā e tauhi e ngaahi tofiʻa, tuku he ngaahi loto fale ʻi he vahefonua Haʻapai. Ka tau fiefia ai pē neongo, hangē ko e lea talitali ʻo e ʻaho ni, e konga lahi e kau Haʻapai ia ʻoku nau mātuku. ʻO atu ki muli, ʻo ange niʻihi ʻo nofo ʻova ʻi Tonga ʻEiki. ʻE aʻu ki he ʻaho pehē ni. Fakafiefia e hanga atu ki he fuʻu kau Haʻapai tokolahi. Naʻe ʻuhinga pē ʻenau foki mai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga pē ko e konifelenisi. ʻOku ʻikai ke tau toʻatamaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi lelei ʻoku nau ʻomi ke tuku maʻa Haʻapai ni. Taimi tatau pē ʻoku lahi e ngaahi koloa lelei ʻoku tānaki he konifelenisi ke nau ō mo ia. Tau fakafetaʻi ai. Ngaahi koloa lelei, tō folofola, huufi e konifelenisi, fakafetaʻi e maʻu koloa, ʻe ʻAfio. ʻO e tala ʻoku tuku e foʻi ʻoneʻone mo e fanga ʻi he sī. Ngaahi ʻapi, tofiʻa tuku fakaholo ʻEne ʻAfio. Tau lave pē ki hono ngaahi hingoa. Ka ʻoku hanga pē ngaahi hingoa ʻo tuku mai ngaahi ʻuhinga ke moʻui hotau loto. Moʻui hotau loto. Lea ʻa e tohi. Mahino ia naʻe lea mai e tohi, pea ʻoku kei lea pē tohi. Ko ʻetau fakaava pē ʻo hanga ki ai. ʻOku kei lea mai e tohi kiate kitautolu. Taha pē ia e ngaahi fakaʻamu ʻa e Palesiteni ke tau fononga atu ki he senituli ua e lotu. Kakato e Tohi Tapu, heʻetau lau. Lau pea tuku ke lea mai kiate kitautolu. Fakaongo mai. Pea ko e neongo e fiefia ʻa Haʻapai ʻo tala, tāpuaki makehe nautolu ia. Hā e kolosi fakamisiteli ʻi honau kelekele. Pea hangē ko e tō folofola, ufi e konifelenisi. ʻOku lea e tohi ki hotau loto mo hotau ʻatamai. ʻOku lea mai e kolosi ki hotau laumālie. Fakafetaʻi. Pea ko e ʻuhinga ia Haʻapai, ʻo e hā mai e kolosi ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ʻikai ha ongongofua hotau ʻatamai mo hotau loto. Hoko mai e kolosi, lea mai ki hotau laumālie. Tau maʻu māfana ʻi he mahino. ʻOku ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Tuku mai ha fakamanatu ke tau fononga mo ia, tau ō pē mo tau hanga ki ai, tau ō pē mo hanga ki ai. Naʻe aʻu pē ki he taimi naʻe fakaʻilongaʻi pē ʻa e kiʻi kolosi ko eni. Pea hangē ʻoku liʻekina pē mo ʻikai fuʻu tokangaekina. Fakamāfana kāinga Haʻapai, afe mai Faifekau Sea Mālōlō, Toketā Tēvita Tonga Moenoa Brock, fakatokangaʻi fuʻu koloa mo e tāpuaki tuku e kelekele siasi. Faʻu ai ngaahi taʻanga, mai mo e ngaahi fakamatala. ʻOku fakafiefia ʻetau fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku tuku hake he taimi ni. Fakaongo mai pē mei he tangataʻeiki palesiteni ko e meʻa lelei foki Haʻapai ke tau fakatotolo lelei, ke tau maʻu e ngaahi ʻuhinga, ke tonu ʻetau fakamatala. Pea ko e ngaahi fakamatala ko eni kuo tuku mai, ʻoku nau fefakamoʻoniʻaki pē. Mahino ʻoku kei fiemaʻu pē ngāue ke fai. Kei fiemaʻu pē ngāue ke tau fai, koeʻuhi ke mahuʻinga mālie lelei ʻa e kolosi, pea ʻoua kei misiteli e kolosi kiate kitautolu. Kae hoko e kolosi ʻoku lave hangatonu mai ki hotau loto mo hotau laumālie. Pea lea mai kiate kitautolu ke fakatonutonu ʻetau fononga. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi heʻetau fua kolosi. Ke hangē ko e koloa ʻo e ʻaho ni. Ke tau ongoʻi ʻoku ʻalu e taimi mo ʻetau muimui. Fua e kolosi ke mafamafa lelei ʻetau fononga. Telia naʻa puhiʻi kitautolu ʻe matangi. Pea ko ʻetau fua kolosi mo ʻetau muimui ko ia, te ne taki tonu ki he kolōlia. ʻOfa atu ʻaupito Vahefonua Haʻapai, ko e tukunga mālie ʻa e fononga ia e konifelenisi. Toe siʻi, ko e kiʻi fatongia ʻoku toe he ʻaho ni, ko e fakanofo e kau faifekau ke nau hoko atu ʻa e fatongia. Ko e fakaloloma e talanoa e ʻaho ni, ko e faifekau ia ʻe toko tolu, nau fanga fakatapu, nau kei ʻepa. Kae fakakakato e ngāue ko ia. Pea mo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE fononga atu e konga, ʻe hū mai e konga. Pea kei fakatokolahi pē kitautolu ke fai ʻetau muimui ki he kolōlia. ʻOfa atu ʻaupito, loto tatau, ʻe ʻAfio kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, fakafetaʻi, fakatotoka, pea mo e maʻu taimi maʻa e konifelenisi. ʻE tafatafa e hau pea mo Lutui. Fuʻu houa ʻe 4 mo e konga ʻEne ʻAfio ʻi he ʻaho ʻo e kolosi. Mālō mo e kolosi, ke mau hūfanga atu ai. ʻAho tatau pē, houa ʻe 16 ʻa e Taʻahine Kuini. Mau fakafetaʻi he maʻu koloa mo e fakakoloa. ʻOfa ke monūʻia ai pē Fale ʻo Tupou, houʻeiki, Taʻahine Princess Pule, kae ʻumaʻā mo Fale pea mo Tuita. Pea mo e ʻofa atu ʻaupito mei he konifelenisi kakato. Leveleva he, kae tatau atu. Mālō ʻaupito tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻi he fakakoloa ʻa e hiki taumafa ʻoku fai ʻi he hoʻatā ko eni. kia Uēsiliana ʻoku fakaʻāsili ʻa ʻetau tui. Ko e meʻa fakamālō ʻo e hiki taumafa ʻoku fai he hoʻatā ni. ʻE meʻa atu ʻa e Faifekau Nōpele Tuiʻāfitu mo ʻetau lotu tuku. Mālō ʻaupito. Tapu pē mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻAfifio Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine ko Nanasipauʻu. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Pilolevu. Tapu mo Lupepauʻu, Fuifuilupe, mo Haʻa Mafu. Tapu eni ki he Tuʻi Haʻangana, kae ʻumaʻā e Kōvana Vavaʻu, kae ʻumaʻā Houʻeiki. Tapu eni ki he ʻEiki Palēmia. Kae ʻumaʻā e High Commissioner ʻAositelēlia, kau fakafofonga ʻo e puleʻanga. Tapu atu Kavafusi. ʻOku fakatapu ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e ngaahi Faifekau Pule ʻo e ngaahi vahefonua mo haʻa taulaʻeiki. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana, tulou atu pē fokoutua motuʻa ni Kavafusi, fakakakato pē fatongia. Fakatapu ki he konifelenisi kakato, kau koma he kae fakanounou, ʻoku ʻafio ʻa Tupou. Pea ʻoku ʻefiʻefi e taimi mo e ʻuhinga e ʻaho. Folau ʻa e konifelenisi hono 101 ki Haʻapeʻape Paiveu ʻi he tui mo e lotu ʻoku kei toka pē he huli tāpuhā ʻo e lotu mo e tauhi lotu ʻa Haʻa Moheofo. Kavafusi, ʻoku ou nofo fokoutua pē ʻo fakakaukaua ʻa e lahi mo e ʻuhinga ʻo e konifelenisi ni. Ka ʻoku ou laveʻi ʻa e fakatuʻutanga ʻa e Tuʻi Ua. Ka ʻoku ou laveʻi ko e tukufakaholo ia ʻo e maʻimoa e lotu ʻi he fale ʻo Tupou. ʻOku ou laveʻi hifo he lēkooti ʻa e Tuʻi Ua, naʻa ne faʻu ʻa e ʻanitema ʻe ua, ko e Sikaiona pea mo e ʻAlamoti. Pea fai ai ʻene maʻimoa ʻi Sikaiona, ʻia ʻAisea vahe 11, veesi ʻuluaki, pea te u toʻo mei he paaki motuʻa ʻa Uesi, ʻo pehē hono hiki: Pea ʻe tupu ha huli, pea tokotoko mei he tefito ʻo Sese, pea ʻe tupu ha vaʻa mei hono ngaahi aka. Kavafusi, ko ʻeta tauhi lotu ē, ʻo e ʻalofaki ʻo e lotu, mo e toe ʻofa he 1834. Fai ai e tulituli mo e tauhi lotu ʻa Haʻa Moheofo, ko e Nāsaleti eni, ʻo e ʻuhinga ʻo e kikite ʻa ʻAisea ki ha huli ʻe tupu mei he taʻataʻa toputapu ʻo e tali lotu mo e tauhi lotu ʻa Haʻa Moheofo. Mālie, ne toe toʻo pea mo e Saame 46, ko e ʻAlamoti. Pea ʻoku fakatokanga ai ki he haʻa tauhi lotu ke hua ha hiva ʻoku fakalāngilangi pea fakaʻotua, ʻo hangē ha leʻo ʻo ha tāupoʻou, pe ko e leʻo ʻo e hoʻata ʻo ha haʻape ʻoku tā pea ongo. ʻOku pehē Saame 46, ko e ʻOtua ko hotau hūfanga mo e mālohi, ko e tokoni lahi ʻe ofi ʻi he mamahi. Fakafetaʻi. Ko e tauhi lotu ia ʻa e fale ʻo Tupou, ʻa e tuku fonua, papitaiso ʻi Pulelaʻā, tō e ʻofa, toe fatu e lotu mei he ʻuhinga ʻo e tauʻaki tangata. ʻOku ʻikai ko e toe tauʻaki pulu, pe ko e liku mei he one, ka ko e mātuku ʻave lata kuo maʻu e hau. Ko e tala ʻi fakaʻotua ia ʻo e tauhi lotu ʻa e fale ʻo Tupou. Ko e toka pē kia Holi Tāpohā, Mā Tonga, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Monūʻia hono kakai. Pehē ki ha hūfanga ʻoku kau mo hotau vaivai. Folofola ia ʻa e tama Tupou Ono, ʻosi e tō ʻa e fuʻu fakatamaki ʻo e tsunami. Ko ha tō folofola fakasikaiona, lopa ukamea. Ko ha ʻalamoti e hūfanga, ko Sihova pē ʻa hotau pālanua. Ko u lave ʻi Kavafosi, hangehangē kiate au, ko e ʻīmisi ia ʻo e kolosi hā fakamisiteli. Ko e tauhi lotu mo e tuku fonua ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. 1831, Pulelaʻā, pule ʻOtua, papitaiso, huafa ʻo e tuʻi Kalisitiane. 1834, tō e ʻofa ʻi ʻUtui, Siulai. Tō folofola malanga ʻi Makave, ʻa e ʻuluaki fā, ʻia Hōsea vahe 4 veesi 6. Fiemaʻu pē maama ʻa e folofola, ʻa e lea ʻa e tohi. ʻIkai ha tauʻaki pulu. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa pē. ʻOku hūfanga pē ia. Ko ia pē ʻoku toka ki ai ʻa e fale ʻo Tupou. Kolosi hā fakamisiteli ko eni. ʻOku ou pehē, tulou atu mo Takafalu, ʻe ʻo ʻAfio, ʻoku ou fokoutua pē ʻi Holopeka, ʻe hala Holopeka. Pea ʻoku mau maumau lao pē ai hoʻo ʻapi, hoʻo ʻafioʻanga. Ka ko e ʻapi ʻe Tama Tuʻi Ua, ko Fineʻākelo. ʻIkai ke ʻi ai ha tofiʻa ia ko Holopeka. Ko e ʻapi pē ia ʻo Tupou. Pea ʻoku fetaulaki ki ai ʻa e fakamāʻopoʻopo kae fatu e fonua. Naʻe kamata mei Haʻapai. Fakalea pē ia ko ʻAfetu mo Takalaua. Ko ʻemau tauhi ʻapi pē ʻa mautolu. Pea ʻoku mau fiefia ai. Tuʻa, ʻoku mau fai fatongia. Pea ʻoku mau kau mo e Tuʻi Ua he lau, he sikaiona ʻo e lopa ʻaione, ʻo e fakalāngilangi ʻOtua mo ha ʻOtua ʻoku hūfanga ki ai ʻa Haʻapai. Pea mo e kakai, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Mo ne meʻa ʻa Sekelitali, ko au ia ko e motuʻa mei Niuafoʻou. Pea moʻoni e faʻu e Taʻahine Kuini, ko ʻene fakapē ki hono kāinga ʻeiki, ko e ʻuhinga ko Homo Faleono ʻo e Tuʻi Haʻapai, ha tokonaki ke fai ia ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo Moheofo. ʻE fai ia ʻe fepālekina ʻa Vaea mo e kāinga, fatu ai he taʻahine ʻa e fā ʻa Vaea. Ngana ʻe Haʻapai, he ʻoku sikahema fakahihifo ʻOku louloua ʻa e foʻi ʻonione. Ko e kolo pea ua. Ko Haʻapai ia. Ko e foʻi ʻonione. Ko e faingataʻaʻia. ʻOku hangē pē ʻa e moʻui ʻo e foʻi ʻonione ko hono fepālekina he peau, pea ʻoku lī fuka ʻene moʻui, ko e kolo pē ʻoku ʻi he peau pē. Fepāleaki. Monūʻia Tonga ʻEiki ia, ko e fonua mātuʻa, Vavaʻu, ʻEua, ka ʻoku pehē ʻa e mahuʻinga e foʻi ʻonione. Pea taki ai ʻe Vaea ʻa e fakaangeange ʻo e ʻuhinga e foʻi ʻonione faingataʻa. Hangē ko e tōtōtaufa ʻa e kamata e konifelenisi ʻo e lotu. Pea ko e kaveinga e kiʻi lea, fakahoha, tulou atu, toe pē miniti ʻe taha. Tulou atu pē ki Latatau. Kaveinga e kiʻi lea, pea ka ngata ai pē ai. Tulou atu Kavafusi. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai, tuku ho tā ʻi muʻa. Ko e fatu ia e taʻahine ko Kuini Sālote ke fai fatongia ʻa e faingataʻaʻia ʻa Haʻapai. Naʻe taki ʻa e kōvana e ʻaho ko ia, ko Paloni Vaea. Mālie, pea ngana pē ia mo hono heliaki e fine Vavaʻu, ʻilo he tika. Ko e tō fatongia ia ʻa e Haʻapai. ʻOua ʻe maʻu hala. Ko e faingamālie moʻui ʻa e Haʻapai. ʻIkai. Ko e faingataʻa ʻoku moʻui ʻa e Haʻapai. Pea ʻoku tuʻu fakataha ʻa e Haʻapai ʻi he tauhi honau hau, tauhi e lotu, tauhi ʻa e fonua. Fakafetaʻi, kuo tūʻuta mātuʻu, pea kuo hifo e konifelenisi 105 ʻi hono ʻalunga. Ka talu pē hono tofa mei Moheofo ʻa e hala fononga ʻo e maʻimoa e tauhi lotu. Hiki he taʻahine ko Kuini Sālote ka tūtūtaufa hotau Tonga, ʻa e fanga tapu, fai lā e Lomipeau, taumuʻa pē ki loto nei ʻa e Pouono, ke tuku fonua. Tau fakafetaʻi ko e fala mohokoi tatau pē ia ne fai ai ʻa e kumi ʻo poʻoi ʻo e fāfā kita ʻo e konifelenisi ko ē. Faingataʻa ʻa Haʻapai ʻoku moʻui ai. Ko māmani, ka ʻalu atu e faifika ʻo hala ʻo e folau tahi, te nau mou folau ai pē ʻo toki tali ki he laʻā pe ko e fetuʻu. Faingataʻa ia ʻa Haʻapai, ʻe fā ia ki tahi. ʻE fā ia ko hono halanga fononga, he ko e highway ia ʻa Haʻapai, ʻo e faingataʻa ko e foʻi ʻonione, ko e kolo peau ua. Fāfā pē ia ki tahi. Taulanga mei ia. ʻIkai ko e Haʻapai ia ʻoku tau talanoa he misiteli ʻo e kolosi he ʻaho ni. Ko e hala fononga ʻo ha Nāsaleti ko e huli, Sikaiona. Ko ha pekia ʻo e toetuʻu ʻo e kolosi ʻoku kei vilingia ai ʻa e fuka ʻo Tonga. Fakaʻosi, fai e lea e tohi. Pouono, fakafetaʻi. ʻEiki pē feituʻu kotoa pē ia, pea ʻoku tāpuaki Hāʻele ʻa e ʻAfiona mo fale. Ka ko e ʻaho ni, hanga he kolosi ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e pole lotu ʻa Tupou ʻUluaki, ʻo ʻikai ko e kei lea pē ʻa e tohi. ʻIkai, ko e kumi ʻo Pita Vi, mo Paula Tapu, ko fē meʻa naʻa mo tala ai e ʻOtua. ʻAho ni, ʻAfio Tupou Palēmia, ka mou tokanga mai hangē ko e meʻa, ko e kole ʻa e Sekelitali Lahi Siasi ke tanu mai feituʻu ko eni. Ko e ʻapi eni ʻo Pita Vi eni. Naʻe tō mei Tupou ʻUluaki he fakahakehake lotu. Ko eni ia. Ko Tāmasikusi eni. ʻA e ʻapi ni. Mahino pē ʻEiki, ʻa e pangai ʻo e Haʻa Moheofo Lea ʻa e tohi. ʻAho ni, kuo hōhoa tatau he kolosi hā fakamisiteli. Ko e hala Tāmasikusi eni. ʻIa Pita Vi, ko hono ʻapi eni, naʻe tō mei he Tama Tuʻi ʻUluaki. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ko ha sikaiona ʻo e huli tāpohā ʻo e taʻataʻa ʻo e lotu. Ke kei monū monitonu ho fale, ko e hūfanga ia ʻo e lotu, mo e tauhi lotu ho koloa. He ko e fakahehu ʻemau tauhi e lotu, he ʻikai toe tonu ʻa e siasi ʻi he ongo ʻōlive, kae mālohi ho fonua. Ke hoko ʻa e ngaahi maimoa ko ha ʻalamoti. Ke ongo hangē ha leʻo ha tāpoʻou ʻo ha ʻape ʻo e pongipongi. Ke sāsāuli ai ho lotu folofola mo e tāpuaki ho tauhi fonua. Ke tapa ho kakai. Pea ʻikai ai te mau hohaʻa ʻi ha meʻa. He feʻunga pē ʻa Tonga ia mo e ʻOtua, mo ʻEne ʻAfio, kae tau tofiʻa ʻaki ʻa e ʻOtua ko e Sikaiona, ko e Lapa Ukamea ʻo Moheofo. Fai ai ʻetau lotu, he ʻuhinga e tauhi lotu. Ke tāpuekina mai ho fale, pea ki he Taʻahine Kuini, he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu, ʻa Lupe Pauʻu, homou fale. Kei monūʻia, kei monūʻia homou fonua. He feʻunga pē ha tuʻi naʻa ne tuku hono kakai. Ko e pā ngangalu ia ʻo e ʻitāniti ʻiate kitautolu. Kole ke punake ke hivaʻi mai pē tuʻo taha ʻa e 460. Mālō. Laulelei ia ʻo e hiki e taumafa ʻo e hoʻatā ni. ʻA ia ko e vahenga ia pangai ia ʻuluaki ia ne nau fakahoko ʻa e talitali ko eni. Pea ko e ʻEiki Kōvana Haʻapai, Honourable Pita Taufatofua, ko ia naʻa ne hiki ko ia e taumafa. Pea mo e pehē ki he ʻilo ko ia ʻo e funga seisi. Ko ia, liuaki atu ʻa e Hāʻele ki he kalasi ko Tauʻakutulu, kae maʻu foki e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafiaʻa Puleʻolo Tuita, ki he ʻapi ko Ipulahi. Kae pehē foki kia ʻEiki Lupe Pauʻu, ki he ʻapi ko Toluafe ʻi Tongoleleta ia. Pea pehē foki ki he kau lamai ko ia mei muli. Ko e hoko atu ko ē ʻa e fakamafola ko e efiafi. Fakafuofua pē ki he taimi 3 ko e houa ʻilo. Ka ʻoku ou tui mau, ko e muʻa ʻa e hifangina ko ē kau fekau. Kae kehe ʻe fakamafola atu pē Facebook kae pehē ki he letiō. Kae maʻu foki e feitaki mo e pō lotu fakaʻosi ko ia e konifelenisi ki he pō ni. Ko ia, fakatauange pē ne tau kau fakataha ʻi he Broadcom FM Podcast ʻi he ngaahi ouau ko ia ne lava ko ē he ʻaho ni, kae fie fakafofongaʻi atu pē kau fai fatongia ʻa e 87.5 FM mo e Broadcom, Malasi Vakauta, pehē foki kia Pita Tafua, Talēkita Pita ko ʻAlipati Kisina, Pau ʻAnolomani. Mālō mou meʻa mai. Don't worry, be happy. Mou meʻa.